Айле – дүниада ән қынтавлы ве ән сыжақ бір ердір. Айны айледе инсан ақиқатенде бақтлы ола біле. Бізні де бақтлы қанаэтлеріміз Афизека Сарави оның қорантасына кетірді. Селям алейкум, Афизе ханум. Селям алейкум, үрметлі қорантазыларыңыз. Насылсыңыз? Алейкум селям, қош келдіңіз. Аллая чоқ шкур, епіміз гүзелік. Ве бүгін бізді дәвет еткеніз үшін, бұратлық күнді біз не кечіргеніз үшін чоқ сағ олыңыз. Ве Афизе ханым мүмкін олса, бізлеріні таныш етіңіз. Кім бүгін бізлерінен? Янымда менің қыз қардашым Эмине. Бұ тарафта менің оғлым Алим. Бұ тарафта бізің Яш Айле. Енді қысмет олса Эсма қызым. Ве қысмет олса бізің кейу баламыз Мұрат ефендіміз. Селям алейкум. Ве асылында бөле бера-берлікте сық-сық топлашасыңыз ма? Е, бөле бера-берлікте бірінші сефер, чөнке бізім қорантамызда, насын айтайым. Яңы инсан бізім әлемізде, бізім Мұрат кеуіміз, іште Эсманың қысмет олса, өмір арқадашы. Е, бізге қысмет олды, олармен танышыл олмаға, бірінші олара. Сон, насыл яш қоранта, насыл бұл айлеви яшайыш башланды? Алышамыз, чөп гүзел, алғаш күнде болсын. Ве көзлеріңіз парыл-парыл-парылдай, алла версін, кеда чоқ иллар девамында айны бөйле бақт ұшығын сізді олсын. Я мұна Афизе ханым, сіз бөйле яш қайнана оларақ. Ешітмеге біраз бөйле құджу, чөнке сізді алышмадыңыз. Алышмадыңыз. Яш қайнана оларақ қызымызға насыл бөйле бір насиятлар ве тевселер бердіңіз? Әбет насиятлар вердім, лафетті бөле, бір-бірін. Әбет бүтін ақшам бойынша той мерасим олғанды, оны айтып отырдым. Татлым әбет, еркез айтты оны. Татлым әбет, яшама қысмет етсін, бір-біріңізе ұрмет етіп, таянч олып, севіп сайып бүтін аналары, әбет, сой-соплары әркезіні ұрмет етіп, бұле әбетті айттым. Чөк шілер. Ве білем ке асылында мұна Эмине ханым гүзел ве халқымыз арасында белі ерчісіз Афизе ханым. Ама сізнің балларыңыз, сіз кебі ижатнен кетмейлер ве ижатнен ұғрашмайлар. Біраз еке етіңіз асылында, ненен ұғраша сізнің әвлятларыңыз? Не іші япалар? Фармацевт оларақ чалышам. Тибиет бойынша чалышам. Халқа ярдым етем. Саулықлары гүзел олсын. Өлес істегім бар еді. Анам хибык ерде олмады. Ананыз ерлар нен тедавилей. Сіз ісе иләжілар нен тедавилей. Асылы да мен қошмақ істейім. Эсма өз зенатыны азбұжық араштырды. Чүнгі бірінші зенаты тиш техник оларақ оқыды. Ама істегі ең еді о заман. Сон досларым бұле айттылар маңа, істемейім қызыңыз чалышмай базы шей аптекада, яғни фармацевт оларақ. Сон әм чалышмай башлады, әм заочына оқымая башлады Ялта фармацевт техникумда. Ова әм чалышты, әм оқыды, бітірді. Шынды да бізім оқып юртымыз әкерді, үшінші бүле образование, яғни олигофрена педагогика оларақ, үште үшінші курста оқы, әм чалыша, әм оқы. Үншін бүле раштырды. Дөртінші зен атмей олачақ. Дүнияның бұтын дипломлары. Дөртінші зен ат, иншалла, ана оларақ олсын, қысмет олсын. Алла верің. Иншалла. Ең месулетлі де, ең кереклі. Я оғлыңыз, Алимбей, сіз ненен оғрашасыз? Мен оғрашам, машина япам. Боялайым машиналарым. Тамерлейм. Тамерлейм. Сіз машина екім. Да, мен машиналы япам. Әлем үшін қошмақ істейім, асылы бұле арабаларнен, насын мотоцикл дейім, насын байкларнен, күчіклерді, башта аяқ машиналар олды, сон башлады мотоцикл, скутер, нас дейлер? Скутер, да. Скутерлер, сон байклар, сон арабалары яш күчікліктен бұле, насын айтайым, севеді бұзянаты. Әмде 15 яшында башлады. 12 яшында башладым.
Оле, оле ште. Ага, им доглам балачлар кибы. Ве зенатыңыз да айны бүнен бағладыңыз. Яймине ханым, я сызның қызыңыз. Менім қызым Эвле. Эки ел Эвел. Эки, да, эки ел уже кешті Эвле. Оларын хайнен ши оларақ тюканлары бар. А, тичаретнен оларшы. Бақшы сарайда яшайлар да, оларын бақшы сарайда тюканлары бар. Эм Айпетрде. Сувенирная лавка, да? Ларчал-шала. Бугун да келеджеке дилер, ама киев баламыз, энверымыз чалыша бугун буле эн, буле арекетли күнлерден бары ве альмемыз аз бучухалы, йок хасталанды, мүнчун арамызда йок, язык ке. Язык, ама балабан хурантави эпсин топламах бараз зор ола. Я насыл олды да мана сыз, асында бу баллар балалықтан йырларны, концертлерны, дайымай жатнен оғырашқаныңызны көрдулер, ләкен өз аятыны бағламадылар. Сыз істемедіңіз, сыз зорламадыңыз, я да ойле, авеслікләре йок еді. Авеслікләре есма күчік олғанда бірінші сыныф акемане вердім, оқымая. Ама бүле істегі йок еді, сон мен зорламадым. Есма істейсім, оқымая қызым дедім. Йок істемейм. Вармайса дедім, зорламадым. Алим де аслы да мен істемедім. Оғлан бала, насын айтайым, музыканен оғырашсын ма, я да яқынлаштын. Базы бір бүле, Али Османш, Алла рахмет елесін. Ойын группасына қатнаштырдым, ама деді, есма істей, айок, алим де чок гүзел арекетлер ола чыға, ама істемейу. Үншен бүле қатнады мазбычықсын, ұда уймады. Іште оқадарлық. Ақай пара қазырмақ керек, е? Тамам. Мына сіз кемане ақында айттыңыз, білемке асылда сізнің бабаныз, сізда бала екенсіңіз, кеманеде чалғаныңызны пек істереді, веятты бөлі бір мәжбүрлік ненсізіне. Анда мектепке еді, кемане мектебіне. Біраз хорантаңыз ақында екеетіңіз, сіз насыл бір хорантада остыңыз? Ну, біз әпіміз бала оларақ. Эмине пианино бөлігіне қатнады музыка мектебіне. Мен қардашым қатнадық кемане бөлігіне. Бітірдіқ музыка мектеплері, мұттылақ бітірдіқ. Ама бабам әбет пек істеді мен кемане музыка мектебіне. Орта оқыла кірсем. Ама кеманенен мен істемедім өзімі бағыламая. 8-інші сыныфтан сон мен Сухум шеріне кереджек едім музыка, кемане бөлігіне. Ама не олды қысмет дүгіл екен, мен кечмедім. Кечмеді бал ма, бірші ма. Сон мен мектепе девам еттім, ве орта оқылы бітірген сон Сухума музыка мектебіне, вокал бөлігіне кірдім. Іште, ондан сон белі олды менің елім, чүнкі мен ерламая афес етедім. Әпіміз ерлайдық, я. Әвде олғанда концертлер қоядық. Не үшін, ана-бабаңыз насылдыр музыканен оғыраша еділер ма? Олар насылдырлар? Кімлер еді олар? Севиля ханым. Сады инсанлар еді, әбет сұргүнлік көрген инсанлар, беке қырымда қалған олсалар, баба музыканен оғырашмай әпек арзулайды, чүнке бұле, насын айтайым, естедатлы, асық қалқымыз естедатлы, анам бабам да ерлай әділер, мандалина бөлігіне кірген әді, беке ерлер ек әді башқа әлетке кірмейі, башлады оқымая судақта ғалба. Сон джин башлады, әбет бүтін ожалар дағылды, мектеплер қап алды. Сон сұргүнлік келді, сұргүнлік олғанда бабам ғалба 17 яшындайды. Ондан өнже әбет пек тұрышады дженке вармая, ама яшы күчік олғандан 16 яшына, 15 яшына пойыз мен күрт айтады бабам. Тренге минген едім гізлі, ама бір ерде, бір станцияда оны
Çürdürler poyezdan çünkü yaşı belli olgan son. Anam sürgünlük olganda Allah rahmet eylesin. 6 mı 7 yaşında balaydı. Babamız Sudak rayonu Kutlak köyünden, anamız Allah rahmet eylesin Balıklava rayonu Bağa köyünden doğmalar. Ebet anam da yırlaydı. Böyle nasıl aytayım? Sesli açık dügül ama yavaş çıktan her vakit yırlaydı. Babam da ebet böyle endi açıkta çünkü Sudaklılar asıl böyle nasıl aytayım? Cesur bir. İnsanlar uzun havalar yırlaydı, onu hatırlayayım. Misafirler evge, dostlar kegende oturup aşap, kahveler içip, sular içip mutlak uzun havalar yırlaydı, hatırlayayım. Dayım da yırlaydı, anamın oğlan kardeşi Niyazi dayım, Allah rahmet eylesin. Hepsi yırlaydılar. İşte o çok böyle hatıramda var, uzun havalar, ağır yıllar. Çok meraklı böyle yaşlarımız geçken de, gençliğimiz. Ve münasız çokça folklore tarafında özünüzü taptınız. Emine Hanım ise çokça böyle bir estrada, zemanevi yıllarını yırlaysınız. Ya beraberlikte nasıldır yıllarını düet şeklinde siz icra etesiniz mi? Ve böyle bir korantada toplanganda böyle vaziyetler çok ola mı? Ola belli rebeti. Biz yırlayık, misafirlerimiz kese. Ebet. Balalıktan da öyleydi. Analarımız, babalarımız oturganda sofralarda misafirlerinden. Eğlendirdiniz. Концерт қояды. Оле ма? Концерт қояды. Афизен пианинада чалайды, екіміз ерлайдық. Кеманеда чалайды. Да, ебет. Мен ойын ойнайдым, что? Асылы мене бізе да бұле спорт тарафындан истидатлы. Үншін... Эм ерлай, эм ойнай. Мен ойнайды, да. Эм ерлайдық, эм ойнайдық. Яшлығымыз, оле бабам ғұрурланады, ебет. Мұсафыр кесе. Ана, жүрін балар, көстеріңіз мұсафырлерімізе. Ғұрурланады. Аллах рахмет елесін. Бізде бұле істекілі ойнайдық, ерлайдық. Ве бүгінде біз сізге мұсафырлікке келдік. Сержілеріміз не бірабелікте. Ве бізім үшінде бірде бір еріні ерласаңыз, біз пек мемнен олар едық, егер мүмкін олса. Бірабер елайық. Жуялтадан таш юкледим, гемим толмады. Шу яшлыкта бир ярда севдим, о да меним олмады. Шу яшлыкта бир ярда севдим, о да меним олмады. Gel aman alayım seni. Eğer kısmet olur da ise sarayım seni. Eğer kısmet olur da ise sarayım seni. Мелием кибы керчектен де динглер ве динглер едім, ве да ерлар олачақ. Ве фольклор енелішіне қайтсақ, Афизе ханым, бүгінке күнде фольклорнен оғрашмақ әм месулетлі бір іш, әм де ағыр. Ве сіз фольклор ерджісі оларақ, насыл бөлі ағыр тарафларыны қайды тередіңіз? Білмейм, ағыр тарафларыны не айтмақ мүмкін. Аслы репертуарымда чоқсы бөлі ұзын авалар, яғни мақамлар, чүнке мен олары пек севен.
Чоксо біле, насынай там, сирджелеріміз айталар, нечін чоксо ағыр ерларына ерлайсыз. Әбет олар ағыр жарақ ижра әтмек келе, ама бұ түркілер, насынай там, связь поколения, бұ бізім... Местілеріні бағлығы, не? Бағлығы, чүнке бұ бізім фольклорымыз, бұ бізім байлығымыз. Бұ түркілері бізім ана-бабаларымыз, деделеріміз ерлап келді. Ве шынды найтмақ істейм. Нечін чоқсы ерларымыз, бізім фольклорымызда ағыр ерлар, ұзын авалар. Мен әрвақыт тарихке бұлі айланам, чүнкі тарих бойынша бізім қалқымыз чоқ бұлі сүргініклер, ағырлықлар көрді. Үншін... Әбет сүргінлік олғанда чоқ түркілі біле ажынықлы ве қалқымыз бұ қадар зорлықлар көрген сон, әбет түркілеріміз де ағыр ве бұле ажынықлы ерлардан, ерларымыз. Ве шу себептен репертуарымда әбет бұл ағыр ерлар, лирик ерларымыз. Ама араштырамыз, бұлі әрекетлі ерлар, бұлі шен ерлар, әбет бар, ама мен чоқсы лирик ерларыны сәвем. Ама сіз әмене ханым, білем ке чоқча бұлі бір зиманеви эстрада ерларыны ерласыңыз. Насыл олды да, сізе ханым, фольклорны сәйчті, сіз есе зиманеви, бұл не елі бағлы олды? Олы олды ке, менім жаныма, юрегіме, вот шенлі түркілер, тойларда адамлар ойнап, күліп, менің характеріме яқын өле түркілер. Өле олды, афизе наоборотыңыз, лирика сөйлем мен, фольклор мен шенлі ерларыны сөйлем. Ама тойларда менің эстрада ерларыны чоқша яқшы қабыл әтелер. Оларды, әбет. Мен қошмақ істейм, әсіма әймені бізің қардашым. У чок були популяр дірлар, інгліз тілінде, араб тілінде, сон азері туркулярна, чок були, білмім, украин туркуляра, рус туркуляра, чок якше іджраєте, йлар, брсекіз йл хадар Москва шеде чалашта. Ханелерде йрлаєдам. Були ресторанларда, учен сеса чок були гузель, були популяр. Біле дүния белі түркілері, інгліз түркілері, дегер милет түркілеріні, түрк, поп ерларыны чок гүзел жыра әйте. Интернационал. Менің зенатым ойлайшысы. Байрамларыны яраштырасыңыз. Мерасымларының тойларында адамларының шенлі ерларын ерлай. Тойларға келгеніміз... Білмейм, бұ яқшы мы, яда пек яқшы легіл мы, чоқсы бізім істедатлы бұйық саналарыны яраштыражақ ерджеларымыз тойларда ерлайлар. Не үшін? Чүнке о пара қазанмақ елу, яда бөлі бір мечбурлар тойларда чалышмаға. Насыл да инкішаф етмек мүмкін, не үшін бөлі ерджелар тойларда ерлайлар, іштірак етелер? Бақыңыз, Сәйлі ханым, бұның яман тарафы ек асылда. Мұна месал үшін қалқымыз тойлар япса, япқанда, әбет ұмуми ойынлар ола, әркес мұна бұлі әміне кебік артистлері, ерджелары чағыралар, чүнгі яраштырмақ үшін. Ерджеларымыз чоқ үшінді. Шынды бұл адамлар сербез отырып лаф еткенде, Аллая шүкірлер олсын, халқымыз үрмет әтіп чағыра бізім фольклор ерджеларымызы, чүнке тойларымыз неден ярашыр? Бізім қырым татар милли аваларымызнен, ве ойынларымызнен. Ве әбетті адамларымыз, әркес ойын мейданына чыққанда, бұле поп түркілер, ерлар әбетті ижра олына. Оның яман тарафы ең. Білмейм. Халқымыза яқын оларым. Әбет. Ве, асында балларыңыз ерлата алар ма сізіні мұна әвде отырғанда? Насыл ерларының сөйесіңіз мұна? Фисе ханымның, Әмине ханымның жырасында? Мен әпсіні сөйем.
Эпсен, не ой, не осаулсен. Эпсен сыйлан. Аслы мен дирлаганда биле Алимазбарда чалышканда биле достлары кимерде бир келе. Алим бир ишинен огураша яны тамирлей. Ну ж, нас на этом Не паштек можно. Арабаны там. Да, ага, доста. Алим тохта. Сенин анан гирлайтып кодинейм. Уле ола, эбет Алим алышкан, эсмада алышкан. Эбет, шынды не айтмак истейм. Кечкен йыллары не заман свет сөндіреділер, ярықны. Сөндіреділер, біз бұле топлашып, эмненін, қызы Алимеміз, балларымыз топланып, бұле Эбет, телевизор чалышмай, бірші чалышмай, чырақ софрада. Мен алам сазны, ве айтамайдыңыз балар, ким? Насын туркую, насын біле. Эбет, Алим эпсіні чок қадалық білмей. Ама эсма бүтін туркулеры тапады. Сөзлеріні, бүтін туркулеріні тапады. Демек, фольклорны яқшы біле эсма. Ахайны да огретеджек. Ахайын алышты ма енді фольклор ерларына? Ама менім же асылында, да, эсманен енді таныш олғанда, физика сара ким олғанны Мұрат яқшы біледі. Мен сөйференден башындан сөйлемедім. Білмей еді физика сараны? Мен она сөйлемедім, что менім анам физика сара. Ама біле еді физика сараны? Ой, бен білейді. Мұрат бей білемізге судақлы. Тамырларыңыз судақтаны. Ве мен әмінім ке Афизеханымның жырасында судақның еллары ері ән севімлідір. Ве Афизеханым мүмкін олса бүгін бізлер үчін, ве дегер сейір бұй еріні севген сейір жүлеріміз үчін бұй еріні жыра етсеңіз. Олыр ма? Олсын. Олсын. Бет Мұрат үчін, ве бүтін судақлылар үчін, асылы бүтін халқымыз үчін. Судағын Yollara Burma da burma Ah aman aman Burma da burma Ah aman Sudağın tere Verir de hurma, ah aman aman. Verir de hurma, ah aman. Yalan söyle. Бойыныңы бұрыма, бұрылып қарышымда дұрыма. Мойле олды, ойле де олды, яланлар беян олды. Эшіңіз ал. Машалла, сесімізге салы, гонглыңызна алды бүгін Физеханым. Физеханым, мына сіз Эмине ханымнен ошайсыңыз ма? Мен шымды табиат аққында. Ве табиатларыңыз насыл ошай бір-біріңізге? Яда сіз фарқлысыңыз ма? Фарқылымыз, әбет фарқылымыз. Бұйырыңыз, Эмине ханым. Нұз айта, мен Абзе әр вақыт айтам, асыбіна ачуланғанда дем, тамам бабан кебі қоласын. Ома, наоборот, сен бабаңа ұшайсың, мен анама ұшам. Я мягкая, я такая. Емшақ. Емшақ мен. Ама біз әпіміз емшақмыз, ама кемерде бір пек емшақ дүгіліміз пек бүлі. Мен білесіңіз ма бірден кергенім, нені бөле есеттім, сіз пек бөле темперамент, бөле бір эмоциональ, лафеткен, тамам судақлы. Тамам онды айта жақ едім. Я судақлымыз. Судақлыларды бірден танымақ мүмкін. Олар бөлі бір, насыл десем, жесюр, бір шейден қорқмаған, стесілі лафеткен, ве оларды бірден танымақ мүмкін. Балларыңызда да бұ есетілі, ем қызыңызда, ем оғлыңызда, ве құрынларыңыз де.
Иншаллах. Иншаллах, ойле олар. Я берабелликте насыл ратланасыңыз? Бойле бір айлеви ратлықларыңыз бар ма? Айлеви, бет мен чух севем яз бойынша денізе вармая, ратланмая. Чух севем бұле емек қойып, дешарда, білмем. Құдыр-бұдыр. Майовкалар. Майовка кебікшелер ратланмақ. Бізім анамыз да... Білім лафыны анамыз, бабамыз бала олғанда, олар да пек севейлер, досларнен поездки вот ақылында кезімділеріні. Пек севейлер. Кезмея. Да, сон мантар джимая. Да, қызылчық. Қызылчық барып джимая дағылара, пек севейдік. Ем, біз де ойлайық шты, да? Әбет, қызылчық ек машында ақылма. Путешествие, машынанен қырыма. Біз әр ел, бұйырамын, біз әр ел язда отпуск вақтынде, ратлық вақтынде, бұр ай қадар кезінедік сұқымдан бала олғанда, әбет, біз әпіміз азырланадық, қырыма кетеджеміз, арабайнен біз кетедік. Бүтін тап Херсон вилайетінде аламыз яшайды, Алла рахмет үлесін, партизаны деген ерлерді. Тап онда барадық, Ивановка, Қырым бойынша білмін, керіштен башлап, Марфовкадан бізім маштақлара барып, оларда отырып бірек күн, әбет, қойлар. Бұл кездірі, әр ел барадық, үншін біз алыштық бұл. Сойсопмен танышмақ, әбет, көрішмек, әбет де, ратланмай әуле. Яшайшыңыздың ән бұйык бақшышы недір? Веда не істередіңіз? Әбет, ән бұйык бақшышы недір яшайшым бойынша? Әбет, ана оларақ, әменде Аллая чоқ шүкірлер олсын, әке әвләт қыз ве оғлан. Бұйык менің бақшышым, әбет те, дәне айтмақ істейм. Қырымда яшағанымыз бұл, бұйық бақшыштыр, чүнке ана бабамыз чоқ арзулайды, оны бек қатырлайым. Біз не заман олса да бабамыз айтады, біз Қырымда яшайджамыз, бұле біз өстік бұйыдік те, Қырым татасыз, Қырым нен бұле, Қырым. Бұ әбет бұйық бақшыш біз Қырымда олғанымыз, ве дәне мүмкін қошма менімде, зенатым бойынша бұл да Аллахтан бұйык маңа бақшыш, чүнке мен өз Қырым татар түркілерімізі гирлап, қалқымыз үчін, милетіміз үчін, ана топырағымызда бұл іш, бұл менім зенатым бұйык бір бақшыш менім үчін. Сіздің асылдай жәді елуңыз бір қач қысымларға бөліне, бұл Чансу ансамбілі, Мақам ансамбілі, Шымды сіз Қырым ансамбілді чалашасыңыз. Бұл қысымларының сіз үчін ән қиметлісі бар ма? Әбет. Әбет бар. Ән қиметлі бұл қысымы бұл әбет Джемил Бей Кариковнен АТР каналында Ерласазым программасы, чүнке бұл өле бұр, насын айтайым, алтын бұр қысым, чүнке о заманда бұле чоқ чалыштық, чоқ яздық, чоқ чалғы жылар, ер жылар, ве әбетте біз бұле Джемил Бейнен, насын айтайым, әбет алтын вақыт о заман, чүнке чоқ ерлар язылды, бұле, білмейм, алтын фонд десем, чүнке бұл алтын фонд бізім яшларымыз үчін, генч артистлеріміз, ерджыларымыз үчін бұйық бір мүминедір, чүнке бір кері огренеджек кебі болсалар, о ача білерлер ерласазым АТР каналын алтын архивінден ве әбет огрене білерлер. Үншін бұл менің үчін бұл ең бұл қиметлі қысым. Сен кетерсің менім алым, не алыр аман, не алыр. Бұл-бұл құштан жилмәлі ярдан айырылам, ақымадан.
саздачал махна, сізге жемел аға айналды. Эбет, мен оның тәлібесі олам. Яна сұлылды, сіз өзіңіз әвеслікні көстердіңіз бұл? Эбет, мен істейдім, чүнкі беген едім бұл алетні. Менде де бар бір алет, рәметлі Янер бейін алетті. Үншін мен бек, насын айтам, қиымет бұле чалғы, менім үшін қиметлі бұле чалғы алет, бұле әвде бір әйжанлансам, бұле азбычық дүшінже далсам, бұле алып, кемерде бір чалам да, бұле дедави кебі қолы, менім үшін татланамын. Ве осас анданафлі турмай, біраздан Афизе ханым оны әліне алачақ, ләкін ондан әвер сұрамақ істейім, сіз айлеви емегіңіз бар мы? Ве сіздің құрантаңызда чоқча кем ашханеде ашлар пішіре? Әбе. Жоқ сұбатлерде анам. Немелеріні пішірмеге севесіңіз? Нені сіз севесіңіз Афизе ханымны пішірге еметерінде? Жоқ сұбатлерде анам қамыр ажылар. Еркес қырым татар әлесінде кебік. Бізімді чоқсыны... Енеклеріміз? Жаққа кетмейік. Бізде қамыр аж севеміз, татар аж олсын да. Чебере кентық. Чебере кентық. Көбете пішіреміз чоқ сұвақ берде. Ну, біз көчтіқ сұмқымдан, ве чоқ су емеклер ұндан да пішіреміз. Хачапури осын, сацебели, ткемали, олар нас пішірген ашлар, бізімді қорантыда қалған. Я әлімбей насыл емеклеріні себе? Мамалыға, лобе. Чеберек не манты дегіл? Не, чеберек атты севем. Эп сықырым татарлар. Янтық чоқсы севе. Янтық. Янтық әнде шей, қималы дүгіл да, пенірлі чоқсы севе. Үншін... Де бүгін де бізде пенірлі бір шей олачақ. Пенірлі олачақ. Мен асылы да пенір пек севем. Пенір балық. Бүгін бұлі ән қолайлы дүгіл, Хамыраши, ама Кавказ хачапурисы, үнчен қысмет олса, бұле емек олажақ. Ишты сайыл дослар, мастер-класс. Егер де сіз хачапурины пішірмеге, огренмеге істесеңіз, демек біз ашханеге кечеміз. Афизе ханым мен берабелікте, мен де ярдымжы олажам. Афизе ханымның ашханесінде болынамыз. Ве Афизе ханым бізде хачапури азырламақ үчін мақсулатлар азыр. Бақам кейінді хамырны да азырлағансыңыз. Хамырны мен азырладым әртеден. Чүнкі бұ менген хамыр, ұл көтерілмек керек. Біраз ике тарифетіңіз хамырны насыл азырлаймыз? Хамыр асылы бұлі екші қатық ма олсын, қаймақ олсын. Бүтінні қойамыз, әкші сұт олмақ мүмкін. Оларының ішіне бір қаве қашық дрожжи, тұз, аз шық шекер, екі дәне жұмыртамен құшам, әпсі ұннан қарыша. Қамыр басылай бетті, аз бұчық тұрмақ керек, чүнке менген қамыр көтерілмек керек. Хачапурин начинкасы, яны қимасы, да, бұлі демек мүмкін. Насын пенір бар, олсын сулугуне, олсын брынза. Мен кесмек қошам, яны тварок. Олар қарыштырып, бір-бірінен әренделеп, бұлі қатты пенір олса, брынза кебік пенір. Ичіне 2-3 дәне емірта. Ве бұле однородная масса, яны, я бұла да ортасына қойла. Шынды нас ачылғанны мен көстерерім. Сіз оны мен ісе бақам да салат азырламақ керек, е? Әмде бұле ашқа әбіт ләйік олыр бір ешіл салаталы бұле. Біз әлімізді севеміз ұрым салатасыны, яны греческий салат. Үншін азырладық бұле ешіл мақсулатлар. Мен оны кесейм. Сіз кесерсіз. Афизе ханым, асылда сіз чоқ иылар девамында Кавказда яшағаныз, керчіктен де дұйыла. Біз доғдық ханда, яшадық. Доғдыңыз, ве сіздің қорантаңыз пек ешіліклеріні есебі? Дайыма әр вақыт сізде ешіліклер. Әбет, ұл пек файдалы.
адам үчүн үчүн ешиллик бул мен эркезе аслайтам чүк ешил ашаңыз мейва зебзе эм япамыз эм да конушамыз насыл догурамак керек догуру япамы гүзел бүлө болсун эле болсун пек догурамай Вия Физеханам, асында ашканеде бирдей-бир эмекни азырлаганда сиз ырлайсыңызбы? Я да болдурасыңызбы тойларда, концерттерде ырлап, эвдер атланасыз? Насыл ула? Ашканеде ырлайсыз? Ырлайм, ырлайм, кемерде бир. Эмнелерни ырлайсыз, ханым? Ну... Ақылыма не келді? Оле ола ке, бір түркі кере ақылыма, ерлап отырам оны. Ерлап отырам, девамлы, девамлы. Дейм, бұ түркі маңа сабыдан ақылыма келді да. Күн бойынша кемерді бір оле құтылып та оламай. Физе ханым, насыл оламына сабыдан меселі? Не сізіні, кейфіңізіні көтере боле, ве Аксине сабыдан? Хаве. Әбетті. Саба хавесі жездемі тұрған сон бір бардақ су ечем, балнын ола білер, кемерде бір Сон әбетті жезвем қоя. Жезвемі қоям да саба хавесі ол бірінші. Кейфімі көтере. Кейфімі көтере. Яниз афизе касараны кедірлете бұле. Кедірлете? Абышынымы кедірлетме. Мен өз көңілімі көтерем. Білмейм асты не кедірлете я. Әбет, ярамай хаберлер олса әбет кедірлете. Эр инсану кедерлетер. Курем кендисы. Так, мен ачтым. Не апмак керек. Ачтым, бұле, чох ачмадым. Бұле, бұр парча. Эмде ортасына хоям мұна ши пенерлі қимасына. Бұле хоям. Ве яйдырам, вот шей. Шынды боқча топлайжам. Бұле ола. Ve başlayayım kenarlarını böyle topaçlamaya. Buna böyle topaçlağansa. Demek böyle az bıçık böyle basam yaydıram kenarlara. Ve son Әбет фұрыны қыздырмақ керек, 200-220 дәрежеге. Соған, қажда қалында тұрмақ керек? Бір гибірім, 15 гибірім дақа. Шынды мен тавай алайым. Табаға ерлештіреге? Бұйырмыз, ау, сөйлі. Ве тавай бұлы қойғансын. Аз бүчі бүлі басам, доғыры тогерек олсын. Ве әбетті ұстыны емұртанен шықылайым, чүнке үсті бүлі қызара жақты, дүлбер жақ, яңи румяны ол жақ. Қып-қырмызы. Қып-қырмызы. Дилтырай жақ. Ве пырынға қоямыз. 20-25 дақығы? Оле. Сүнді бүлі... Непременно айтмақ керек. Көтерілме башлағанда үст қапағы көтерілежек, оны тешмек керек. Ере неме түшсін, но... Өле керек. Өле керек, білмейм. Сон пүшкен сон үстіні сары яғнен яғламақ керек. Аз шық бұлі, дазияде елтырасын. Мен доғыры кесеме. Оған доғыры. Қоямыз фырынға? Қоямыз ве субетімізні девам ете жекміз. Афизе ханым, сізіні репертуарыңызда пек чоқ халқ ерлары. Ве артист үшін асылында өзінің еріні ежіра етмек мұйым бір шейдір. Ве чоқ еллар кече, ве чоқ сартистер айталар ке, мен да өз ерімні ежіра етімедім, өз ерімні да тапамадым. Я сіз, бұақта не айта білесің, сіз өз еріңізні ежіра еттіңіз мен?
Өз ерім асылы бұле ер ақында айтсам, бұрынжы бұле ерларымдан бұле, насын айтайым, зиманеви аранжировка олынан ерларымдан ол менім ерім, халқ ері, әбет әлмалым деген ері, чүнке халқ арасында оны пек севелер, ве бақын тойларда бұле мерасы шей. Ақшам мерасимлерде мен бұ түркі чоқсы ижра еттім, ама бүтін түркілер менім, севімлі түркілерім бұле айырып та оламайым әпсіні. Сіз ерлағанда әр бір еріңіз үректен кече. Бұл керчектен де дұйыла, сіз өзіңіз айттыңыз ке халқ севе. Менімше сіздің жаңызда әр бір еріні халқ севе. Вемына, егер де концертлерін алсақ, гастроллерін алсақ, тойларын алсақ, ең бөлі ақылыңызда қалған вақияны қатырлап оларсыңыз ма? Өлі бір мерақлы вақиялар ола, бір мерақ, бір вақия ақылыма келді. Бет той кете, мені алып барыжы дәвет етті. Тойын ортасында. Ве чықтым башладым ерламая. Әлмалым деген туркусу вақытты. Әбет техник тарафтан бұле хаталар ола. Әмде, я не исключение, как бы. Менде де оле хата олды. Сөнді фонограмма. Ве о заманда чоқсы ижражылар, ержылар фонограмма қолланадылар, сесінен фонограмма. Ама мен бір вақыт севмейм асылы сесінен фонограмма. Сіз жанлы ерлайсыз? Жанлы ерламая севем. Мен әр вақыт жанлы ерлайдым. Менім үшін ағыр келе сесінен фонограмма. Кемерде бір телевидение чекімлер олғанда, олар айталар сесінен фонограмма олсын, чүнке техник тарафтан ағыр келе, әм сес язмая, әм видео язмая. Ве у тойда сөне фонограмма, сөне фонограмма мен девам әтем ерламая. О вақыт у тойда Түркеден, Румыниядан мұсафырлер бар еді бұле бізім қырып татар диаспораларындан. Ве фонограмма тоқтады, мен девам әтем ерламая. Әркес айланып бұле башладылар алғышламая. Сон фонограмма Кенияде пейда олды, ве уле бір мерақлы вақия олған еді. Ама о вақытлары артыс не есете, маңайыр вақыт мерақлы олам? Қорқу, яда не олам? Мен асылы қорқмайдым, чүнке мен жанлы ерлайым. Не олса ола білер, мен девам етем, музыкасыз о, наоборот, бұле сыжақ қабыл олынды, демек бұ ержі, яни мен жанлы ижра етедім. Еште сайылдасылар, жанлы ерлаған артист үйч бір вақыт, үйч бір шейден қорқмас. Енді сонки хачапури қалды. Да, бірдәне бар. Мен бұлі заготовка яны япам. Шынды бірдәне сіпішкен сон, үшіншісі де, екіншісі, үшіншісі азыр олыр. Ве бұлі боқчачықлар япып азырлар, олар көтерілмей башлайлар. Физе ханым, менің салатам енді азыр. Доғыр яптым мұ? Да, зейтін яғынен үстінден токерік. Мұтлақ. Ве аман-аман енді бізде хачапури де азыр олы жақ. Азыр олы жақ, е. Еклейміз. Машалла, керчектен де көріңіз Шүпек Дүлбер, ве мен-әменім келезеті де айны ойледір. Ве бұйырыңыз қысмет олса. Чоқсы сағ олыңыз. Незетіні бақыңыз. Сағ олыңыз. Ләкен, сайғыл достылар, ондан әвел айтмақ істередім ке, бүгін біз сыратлық күніміздің сабасына Афизе ханым ве оның қоранта азыларынен кечірдік. Тойларыны қораннен екілегенлері кебі. Шынды біз программамызны де айны қораннен екілегекміз. Не үшін, чүнке мен әвелден вады еттім. Афизе ханым шынды сазыны әліне алажақ. Ве гүзел-гүзел ер іле программамызны екілегек. Біз ісе сізлерінен салықлашамыз. Салық не қалыңыз.
açılsa yazım. Hayatı bu saz olur, kul açılsa yazım. Benim yarim gelmedi, bozum yollara bakar. Benim yarim gelmedi, bozum yollara bakar.